El Ioniq 5N está dando mucho de qué hablar y no es por su atrevido frontal, alerón o asientos. Escucha cómo suena. La mayoría de coches del mercado usan el sistema de audio para replicar o aumentar el sonido del motor. ¿Y qué pasa en este eléctrico deportivo? Pues atención, porque gracias al sistema N-Active Sound Plus podemos elegir que nuestro coche suene como un modelo de combustión de la gama N gracias al modo Ignition. Como el prototipo N-Vision 2025 de Gran Turismo en el modo Evolution, o como una especie de jet en el modo Supersonic. El sonido toma protagonismo por dentro, pero también por fuera gracias a dos altavoces exteriores. De estos modos, ¿cuál te gusta más para este coche? Te leo en comentarios.